Wa matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju hte, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw kaw na masat nhtoi ni law law hpe galaw hta e, sasana nhtoi masat laban hku na anhte jahku lang ngu ai hku na galaw nga ga ai re. Nye hta anhte kahpu gaw hpungtau zau rai gaw, ngai hpe san ai sara jahku lang sha naw re ai i? Ndai nhtoi hpe e masat ai lam gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta e dap gai law ai i? Lungla ramma, kabu gara Hkristan hpaji, dai kaw na media bawng ring n-ga, anhte magam dap ni amyu myu hpe hpaw ninghtan dang da hta e, dap hte dap ni gaw masat nhtoi ni law law hpe shanhte galaw nga ma ai re. Ga shadawn Hkristan hpaji nga yang gaw, anhte kanu nhtoi, kawa nhtoi kaw na hkawn ma nhtoi, hpungjawng nhtoi ni anhte galaw ai. Tim anhte kabu gara shiga hte sasana dap hta gaw masat nhtoi ngu na anhte nu wa ni hpe alap ni rai nna, anhte ndai sasana myit nchyan woi shaw na matu anhte masat nhtoi rai n nga. Dai majaw, lai wa sai 9 ning kaw nna shanhte ndai hpe hkrang shapraw wa hta, anhte sasana n galaw ai ni n rai ga ai. Sasana magam bungli hpe moi shawng ning kaw de anhte kaji kawa marai sanit, myit malai hkalup hkam la nhtoi kaw nna, maigan sasana ni a na asi hku na anhte lu la wa hta e, dai kaji kawa ni a na magam amu lam ni hta e, sasana magam bungli hpe majen je wa lam ni gaw, dai ni nang ngai anhte Hkristu hpe chye hkap la yin la ai amyu anhte tai wa hta e, dai ni dinghta mungkan ga ntsa hta nga taw nga ai masha jahpan hpe anhte yu wa ai hta e, gara amyu mung, 99.9% daram e anhte Hkristan tai mung n nga. Gara amyu mung shanhte hkap la lam hta tsa lam shadang 60, 70, 80 daram du yang du nna, rai tim tsa lam shadang 99 ngu gaw Wunpawng kaw sha nga. Anhte maram yu ga, anhte denomination n bung yang hte n bung na re, rai timung, Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la matu hku na yin la kamsham ai ni gaw, Wunpawng kaw sha tsa lam shadang dai daram tsaw hku na nga ai, ngu hpe mu mada ga ai re. Dai hta e anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku nna gaw, lai sai ahkying aten kaw nna, sasana magam yi ngam lam ni hpe shachyen shaja ma wa hta, nu wa ni dai ni gaw sasana masat laban nhtoi ma re ai majaw, de a labau ni hpe ma anhte hkai yak chye ngut na re. Anhte gaw anhte hkrai sha Hkristu hpe hkap la yin la kamsham jang ngut sai ngu ai madang hta anhte n nga ai. Anhte ginwang ginjaw lu ai amyu re ai hta e, nang ngai anhte wa sasana magam bungli hpe dai ginra ni hta tatut hkrang shapraw lam hpe anhte hkum nan sa galaw ga rai timung, akyu hpyi karum ai hku nna, anhte hta e Karai Kasang jaw da n-gun atsam, machye machyang lam ni hte n-ga, Karai Kasang jaw ya chyeju wunli ni hta na, alu jang nhpraw ni hte n-ga, sakjaw ap nawng ai a nhkan e majen je wa lam ni gaw law law rai nga re ai. 2007 ning, 1967 ning kaw nna, anhte gaw maigan amyu ni hpang de sasana dap ai rai ga ai. Miwa mung de 1967 ning hta e Miwa hkran sasana nga na galaw ai. Dai rai majaw, ya dai ni anhte Miwa hkran kaw na hpunau ni law law anhte Myen mung de e du shang wa nna, ya mying gaw n tsun saga le i, anhte ni dai hta e manu maka rai nna, Hkristan tai nna, ya dai ni Myen mung Hkalup Hpung ginjaw hta e, လူမျိုးစုနဲ့ ဒေသန္တရအဖွဲ့ချုပ် ngu na nga i, anhte ni gaw amyu ga hta hkan nna, sasana magam bungli ni hpe hkrang shapraw lam ni hta dai hku na အဖွဲ့ချုပ် hku na tai wa ni law law rai sai. 1954 ning hta Naga sasana, anhte kanu kawa, Sara Maran Htingnan Zau na kawa nu yan kawa, hkawn shabrang prat de dai de galaw ai re. Shinggu yang Naga sasana nga na, anhte manu maka na sara kaba, ndai Labwi ni hku, Labwi Htingnan ni hku na manu maka majen je wa lam hta, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hku na manu maka ap nawng daw jau hpang sai re. 72 ning hta e Shinggu yang sasana, 1968 ning hta e Hka Hku mung sasana hku na anhte galaw ai. Moi de gaw Manmaw, Myitkyina hte Sam mung kaw sha i, anhte gaw karing mading ai na, ndai sasana ningli ni hpe tu kaba wa, anhte hku kaw kanai ga nga Hka Hku ga hta e, kabu gara shiga n dang du shi re, Hka Hku sasana hku na galaw ai. Hka Hku sasana hku na galaw wa hta, Karai Kasang hpe chye hkap la kamsham wa, lu ga li yang ga de, yu li hku a majaw mung i, anhte yu wa marang e, Wunpawng sha ni a ndai sut maga yu ga ni, ninggang langai mi tsaw jat wa hpe i, dai a asi hku na mu ai. Tibet mungdan de e, ndai Dumlang sasana, Hkawng Lam Hpu sasana maga hpe anhte 1974 ning kaw na galaw sai. Dai hpang 100 ning jaw poi ngut ai hpang hta e, dai du wa ndawn hta e, ndai Nga Hkwi Hpung sasana ngu na me, masum ning masum tsa nga na me, manu maka na majen je let nna, lai sai aten hta chyawm gaw, anhte tsa lam shadang 50, 60 re madang kaw na, tsa lam shadang 90 madang de du wa gaw, ndai masum ning masum tsa, ramma n-gun ja ai masha marai 300 hpe kahkyin nna, masum ning tup tup shanhte galaw gun hpai lai wa ai sasana hpe anhte myit dum nga na re. 1978 ning kaw na 81 du hkra re. Dai ngut ai hpang, daw jau sasana, 82 kaw na 90 ning, bawng ring sasana nga na 1990 kaw na gaw, Anhte buga ginra ni hta e namdum ni ban naw anhte atsawm lam chye htu ai amyu, dai kaw na, san seng ai hka ni hpe e lyen la kaw na nga, bawng ring sasana ngu na, anhte buga ginra ni a na nga param sa lam ni hpe e gaw sharawt ai wa sai re ai. Dai gaw dai hpang Chindwin sasana galaw ai, Rakhine sasana ni hpe e, Kaya sasana ni hpe e, 1990 grup yin hta e, anhte n dut n dang galaw wa hta e, Wa mung, Makedoni sasana nga nna, Wa mung wa ga gaw anhte communist a na up hkang ai npu kaw e, garai kata masa hku na grai nga pra kaw na, Wa mung hta e, nawku htingnu ni kring mading ai na nga wa lam ni mahkra hte gaw, dai ni ginjaw kaw na galaw gun hpai lai wa sai, magam bungli ni a na asi hta e, nu wa ni law law mung, dai hta akyu hpyi let shang lawm gun hpai lai wa ni hpe mung myit dum nga na re. Dai ni na aten hta gaw, Jinghpaw Wunpawng hka lahkung, kabu gara shiga ni sat sat rap kaw na woi wan ai hte na, sinna hkran sasana nga na, India gala mung Assam hte Arunachal Pradesh mungdaw hta e nga taw nga ai, anhte Wunpawng sha ni, Karai hpe rai n lu hkap la ni hpe lakawn lanawn taw nga re. Dai hta e ya gaw, laili laika sasana ngu ai hku na, anhte npawt sharawt na naw galaw gun hpai taw nga ahkying aten re. Lungbyin hku sasana nga na, anhte dai ni galaw nga hta e ya nkau mi, ndai anhte Sawlaw nawku htingnu nga na, alu jaw bang ngut chyalu ni nga na re ai. Nkau mi rai nhpang shi ni mung lawm hten, Lungbyin hku sasana nga na, anhte Changmu hkung htaw ndai jahpoi, Sawlaw maga de i, lai sai ten hta e wunhtan ni hpe ne paw wa yang, Sawlaw myu ne nga sai kaw na wunhtan ni kadai na wuntam sa sai. Manu maga yak hkak kyin dut ai ginra ni hta re ai majaw, rai tim dai shara hta gaw sharawt masing ni hpe galaw ra nga nna, Lungbyin hku sasana nga na seng ang ai grai yak ai kahtawng ningchyawng ni hta e nawku htingnu ni hpe shachyaw nga hta, ya anhte KBC USA ginwang hte rau sha rai nna, maigan de nga taw nga Asia ginwang, New Zealand, Australia hte Europe ginwang ni hta e nga taw nga nu wa hpung sha ni a na n-gun atsam hte, ya Sawlaw na nawku htingnu hpe anhte galaw na matu hkyen nga ga ai re. Sawlaw mare kaw sha n re ai, Lungbyin hku nga yang gaw, dai Changmu hkung dai ginra e, anhte Miwa hkran maga de ai ni ai jarit mayan de na, yak hkak kyin dut dik htum ai shara ni hta e gaw sharawt magam bungli hpe e dai ni galaw nga ai re ai. Dai gaw dai hpang anhte hka hku, mali hku shapan ginra nga na anhte galaw lai wa hta e, Putao Nawk mung ginwang ni hta lai sai ten hta nawku htingnu ni ngu gaw, hpun hte sha galaw dan da nna, nyap nyap rai na nga lai wa rai timung, anhte dai hta e nawku htingnu ni tsawm htap ai ni hpe nna, nu wa ni nawku daw jau let sasana majin je sa wa lu na matu galaw lai wa hta, KBC USA ginwang hte rau nna maigan kaw nga taw nga ai ni gaw, nbungli pa nawku htingnu hpe sen 1000 jan mahkam di na e, anhte a na n law n la rai timung, yawng jawm kahkyin dat ai sasana myit n chyan ni hpe kahkyin dat ai aten hta e, dai lam ni byin tai wa sai hpe e, anhte mu mada chyalu rai na re ai. Matut nna, mali hku ginra shapan sasana follow up ngu ai gaw, dai ginra ni hta nawku htingnu ni gaw lu sai. Dai hta e anhte gaw sharawt ai magam ni sasana bawda ni n nga, anhte myu Wunpawng sha ni Hkristu hta lam magup hta kaba rawt wa re ai majaw, dai hpe bai matut nna galaw ding yang rai nga re. Tang shang na ga tawn ba sasana, lai sai ten hta Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe gat hkai, ya ten hta dai hpe mung follow up hku na grau na kring mading re, Hkristan tai ai singkawm sa lam a ningja hpe shapraw lu na matu follow up sasana hpe galaw taw nga hta e, kaga mobile Bible teaching ni nga e ya, dai ni anhte KBC ginjaw na website ni hpe anhte Facebook page ni hpe anhte yu dat ai hta, ndang madat hkra daram re, manap shagu na mungga kadun ni anhte hpe n-gun atsam jaw taw nga ni, aten kadun kaw sha e, dai ni na nhtoi hta e singkawm sa lam hpe gaw gap ai hta, kaning re mungga n chyan hte rau sha na prat hpe gaw gap na, ya gaw anhte n kam madat ai majaw, madat ai sha rai na sai, n galaw ai majaw gaw n rai na sai, e dai hta e, ya dai ni gaw anhte jahku lang ngu nna, dai ni anhte na singkawm sa lam hpe gaw gap nga ga ai ngu ai lam hta e, nang ngai anhte sha Hkristu hpe hkap la yin la nna n rai sai. Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai na singkawm sa lam hta e pru wa ai, dai Hkristan tai a na prat ningja a marang e, kaga ni mung Hkristu hpe lum la lu ai magam ni hta anhte shang lawm lu na matu, dai ni Jinghpaw Wunpawng hka lahkung ginjaw kaw nna gaw, ndai lam ni hpe anhte hpe myit su taw nga nhtoi mung rai nga ma li ai, ngu nna, ga nhpaw hku na labau kadun ni hpe, nu wa ni hpe e, tang dan mayu re ai. Re wa ya, dai ni na mungga ga baw hpe sasana nhtoi ma rai taw re majaw, ga baw hpe e sasana hkum tai let amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu nna jaw da nngai re ai. Re gaw, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu nna anhte tsun dat ai ahkying aten hta e, dai ni nang e anhte nga pra nga ai amyu mungdan ngu hpe sha anhte gaw gap tinang n ngut nga ai. Dai ni nang e anhte nga pra nga ai amyu mungdan ngu gaw, anhte dinghta mungkan ga ntsa hta jahkring sa nga sa pra ai ginra hte rai nga ai re ai. Dai hta Karai Kasang a mungdan ngu ai, Karai Kasang a amyu nang ngai anhte tai sai lam ni hta e, dai Karai Kasang a mungdan maden zinhka wa na lam hta e, nang ngai anhte gara hku shang tsap, gun hpai let sakse hkum tai na, ndai lam ni hpe dai ni sasana nhtoi hta e, anhte myit yu na matu rai nga re ai. 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 kaw na 10 hta e, nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya mi ga. Karai Kasang a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya mi ga. That is the purpose of Christian life. Hkristan langai mi a na yaw shadawng shada lam hta ahkyak ai gaw, Karai Kasang a magam amu hpe anhte a na singawm sa lam hta dan hkung wa hkra, shabrawng dat ai magam bungli hta nang ngai anhte lit lu ni rai ga ai. Lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu kaw hte Karai Kasang a lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu manit dai. Aga hkrak hkrak ai wa, anhte Hkristan ni hpe shadum ai lam i? Kasa Petru, manu maka rai nna, Hkristan ni hpe e zingri zingrat ai aten hta e, Hkristan ni a na prat hta ninggri matsan charen hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai a marang e, sai tung sai pa hte re, shani shana na singawm sa lam hta e, zingri zingrat hkrum ai lam ni hta e, dai aten na Hkristan ni hpe e, shanhte a na singawm sa lam na kamsham ai hkunda n byawng mat na matu, n yawm mat na matu, n za mat na matu, kasa Petru shadum dat ai laika langai lahkawng ana anhte dai hpe anhte hti nga ga re. Kaning re ai hpa hkrup hpa lam ni hkrum hkra mi rai timung, hpunau ni e, nanhte chyawm gaw, nanhte chyawm gaw ngu ai ga si hte na shi kai hkring dat. Dinghta mungkan ga ntsa hta amyu baw sang ni kai law ai. Rai timung, nanhte chyawm gaw, Karai Kasang lata la ai amyu ni re, Karai Kasang mawai la hkrum ai amyu ni re, Karai Kasang chyeju jaw ya sai amyu ni re. Dai chyeju dai gaw mungkan ga na jahkring jahkra matu n re, htani htana matu re majaw, kaning ngan rai mungkan na jahkring jahkra na gunglau Satan tsinyam ni hkrum hkra rai timung, nanhte ni hkum kashung wa ai. Ndai hpe kasa Petru gaw law law lang shi, dai majaw, nanhte chyawm gaw, nanhte chyawm gaw ngu ai ga si hpe e kaga, dai chyeju garai n lu shi ni hte na shingdaw nna shi dai lam hpe law law tsun. Mungkan ga hta e identity crisis ngu ai ga si langai mi nga, ndai myit hpaji sara ni na shapraw lam hta. Identity crisis ngu gaw, tinang kadai re ai hpe n chye mat na hpe tsang ai, tinang kadai re ai hpe n chye mat ai madang kaw wa du. Dai identity crisis ngu kaning re ai ten hta byin ga ta nga yang, malawng maga ya, sejaw tet ma ni, teenagers ni hpe bau taw nga, sharin taw nga, wa ni gai sadi nga gaw re. Kalang lang e, ya hte a ngai mungga kau wa tsun ai. Tinang byin mayu hpe, tinang kashu kasha ni a na mabyin hta atik anang shabyin ai. Ma ni gaw dai hpe e, tinang byin mayu gaw hpa rai nga gaw, kanu wa hpe hkrit di na, n kam di na, shachyut taw gaw, shakut ra taw gaw, anhte n nang chye ai. Timoti na i, n kaja hpe tai na hpe anhte n-gun jaw ga ngu na tsun mayu n re i, ma ni a na prat hta hpa byin mayu re hpe, grau na gaw hormone changes wa byin ai ahkying aten hta n nga i, ga shawng lam sha ni nga gaw puberty byin wa ahkying aten, numsha ni nga ya gaw i, shanhte a na numsha de seng ai hkying hka sa wa ahkying aten ni hta e, crisis ndai byin. Tinang kadai re ngu hpe shin de atsawm hta n chye la shi, tinang na goal gaw hpa re hpe n chye ai, identity crisis ngu ni. Asak kaba sai ni na singawm sa lam prat ram wa ahkying aten hta tim dai re ai. Mungkan ga na gunglau lam ni law law a lapran hta e, tinang wa kaning re chyeju lu da ni na, gara hku re masha rai nga, kaning re madang kaw re ba n chye ha wa. Manang ni dai nga yang dai maga de pyawng pyawng rai na hkan nang wa wa mabyin masa. Identity crisis byin ai ngu gaw, tinang kadai re ai ngu hpe n chye mat ai. Tinang kadai re ai hpe n chye mat ai shaloi, tinang gara de sa wa na re ngu pandung n nga mat ai. Pandung masa nga dam tim ma naw, dai pandung dai hpe hkrang shapraw na matu, ngai mahkoi gaw i rai na, ngai chyawm gaw hkai byin na re law kun ngu na, tsang ai myit ni hte rai na sumtum taw re ai majaw, tang du hkra prat hkrun lam a magam bungli hpe hkrang shapraw na lam hta n mai byin. Ya mi hta hti ma wa kasa Petru a shangun dat ai laika gaw, kamsham ai Hkristan ni a na Christian identity, Hkristu a hpang hkan taw nga nanhte a na identity gaw kaning san ai re lu yaw? Dai hpe shadum ya nga. Dai majaw nanhte gaw, nanhte chyawm gaw, nanhte chyawm gaw, dai wong a ra hpe, nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna, once you were under the influence of the Satan, Satan a na up hkang ai npu gaw nanhte ningsin chyip mat ai na myit mada shara n nga hkrung lai wa sai. Dai kaw na Karai Kasang a mungga ngu ai ninghtoi, Madu Yesu Hkristu a na hkaw tsun hkai dan ai kabu gara shiga, sumsing a matu htani htana myit mada mai ai lam de nanhte hpe shaga bang na nanhte hkrum sai. Dai majaw, chyai la pai wa n mai sai law, nungbaw ni, labaw ni ngu na i, dai ni na ga hku tsun ga, shadum taw nga ai. What is your Christian identity? Dai Christian identity gaw kaning san ai re yaw, kade daram manu dan ai re yaw, dai hpe chye akyu rawng asu jashawn dat jang, Karai Kasang a na grau htum ai magam bungli hta, nang e anhte n-gun lagaw wa mi n kung, machye machyang wa mi n hkum ai rai timung, Karai Kasang jai lang mai ai, lakung lakap anhte tai wa na re. Myit yang a ga shadawn jaw i, oh, nbungli pa nawku htingnu, anhte America malaw gaw deng hkying 7 tsan ai shara rai nga. Rai sai ahkying aten hta e, hpunpyen pa hte na kwa, hpunpyen pa hte na hpri hkraw, ajang san ai galup ai, pyap pyap san ai htingnu hpe ngai mu kau da nga i. Ya gaw, dai ni anhte a na shachyaw ai htingnu ni malawng gaw, hpunau myen ni Shwe Dagon Zedi daw hpe e pung du la na shachyaw hpa gaw gaw n re wa ai. Anhte bai rawt di dat ai majaw, gai sa na model hpe i sasana sara ni moi de gaw shachyaw ya, scale down galaw di na i, dai gaw hpung masha gade nga yang gade hte htup ai, capacity hte seng ai mung shachyaw ya. Ai, dai ni lama anhte Putao ga wa yang, dai nbungli pa nawku jawng gaw anhte wa lawm ra lu yaw i. Jun mi kaw sha gaw rai na re i, wutawng hpun 30 daram na matu sha mung gaw rai na, hpyi hkraw la su, hpyi sut langai lahkawng a na matu sha gaw rai na re. Nang ngai anhte kabu hkun nawng lu lu. Ha, di ya di nga de, nang ngai ja yawk taw de, taraw ye, aten du aten na de ye, hpa ya gaw chit de, ယုံကြည်ခြင်းအရာမှာ ပေးလှူတဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာအားဖြင့် ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ ဗိမာန်တော်ပါလား။ Masha ni hkawn na re ni hkawn nga ni. Ai, gati gatak rai ya, saw law ye, nawku htingnu. Sara jang hpraw de sha, ni e tsawra ai nu wa ni, kalang lang anhte gaw myit n dawt ai i, ngai wa ni, sasana bungli hta manang ni zawn ai na, sang kalang mung n lu daw. Nu wa de nang ngai anhte hpe jaw tawn da chyeju atsam marai hta e, Karai Kasang a chyeju hpe dum nna, jaw bang dat ai shagu hkungga hta e, law ai n law mung n nga, kaji ai kaba mung n nga, nang ngai anhte a myit masin hta Karai Kasang a chyeju hpe dum nna, dai hta nang ngai anhte hpe shadawng nga ta? Dai hpe ya dai ni anhte identity crisis e dai ni na mungkan mung hta anhte byin chye ai hkying ten hta e, America nga ai ten hta Wunpawng ni a na identity anhte shamat kau n mai. America nga ai ten hta law la ai mungkan na ideology ni law law lapran hta, Hkristan langai mi tai ging ai makam masham a na ningja shaza kau n mai law. Dai majaw, yak hkak kyin dut dik ai, pyaw hpa law la ai Roma mungkan hta, kasa Petru shadum ai wa, dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na identity, Hkristu a na sape sakse hkum e. Dai Hkristu a na sape sakse hkum ngu dat dat, Hkristu wa anhte hpe byin shalun yaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe nye a sape shatai let nga rai majaw, sasana hkum ni hku nna, sasana magam bungli hta shang tsap let, dai ni amyu mungdan hpe gaw gap na matu, anhte dap ding ra na re ai. Dai rai nna, dai ni anhte a identity, mungkan hta na law hta e anhte hpe shaza mai, Hkristan langai mi a na ningja lam hpe shayawm ai lapran hta, anhte gara hku hkang zing na re ta? Kasa Petru shadum ai lam masum hpe e, nu wa ni hpe tam madun ai hku ga hkawm dim na re. Langai hta gaw, lata la amyu ni anhte rai ga ai, the chosen race. English laika hta e race nga na ga dan da i, the chosen race. Anhte lata la hkrum ai amyu ni rai ga ai law. Dai hku tsun dat ai majaw, anhte hkrai nyam di na n rai. Tara Jahprang laika hta Israela amyu sha ni hpe lata la lam hpe e, Karai Kasang gaw kaning nga tsun a ta nga yang, nanhte masha amyu gale mahkra hta nanhte grau law ai majaw, nang hpe Yehowa n ja nna lata la ndai n rai. Ngu mi gaw, n-gun ja ai majaw n re. Amyu gale mahkra hta nanhte grau kaji nga myit dai. N tai n mai she re. Israela amyu sha ni a matu gaw, amyu mungdan gaw n nga madang she re gaw, shanhte na ngu htawt na nga prat htaw, shanhte kaji gaw, Abraham, Isak, Yaku ni a na prat ban kaw na anhte yu dat u ga. Yi chyi ya, myen nu ya htawt hkawm taw nga ai masha, yi ngu mi gaw, dam wa dam pra wa mi n ngu ga le, dai madang kaw na Karai Kasang shanhte hpe shakung la lu, shakung la. Yehowa nanhte hpe tsawra ai majaw mung, na nji nwa ni hpe dagam da ai ga shaka shatup mayu ai ngu ai majaw mung, nang yang nga Egutu mung na hkawhkam Hpara a lata na shi a n-gun ja ai lata hte nang hpe hkye la nna woi wa myit dai. Tsawra ai nu wa ni, mau hka hpe, Karai Kasang tsawra ai majaw ma re ai ta, nambat langai gaw, anhte dinghkrai ni hpe mung tsawra Karai Kasang, Israela ni tsawra, ningji ningwa ni hpe jaw na ngu nna dagam da ai ga sadi ni hpe shadik shatup yu majaw re. Ai, kalang lang nye sumgawm sa lam ngai ngu ai hpe sha ngai myit dat yang, kalang lang le, ngai myit tsaw myit dap hpa lam ni sumpu maw na zawn nga ai ni nga ai law, wa ni. Rai timung, Karai Kasang gaw ngai hpe n hte n law wa tsawra ga hpa ngu ai hpe myit dat yang, ngai n rai nga ai, Karai Kasang she rai nga ngu hpe myit dum la. Nye nu wa kaji kawoi ni a lam hte ngai ga nga, nu ga de na gaw, i, hkai ni a ban prat kaw na she Hkristu hpe chye lum la. Wa maga na gaw, wa ban kaw na she Hkristan tai. Rai timung, nye nu wa kaji kawoi ni a lam hpe myit dat yu yang, alik laika wa mi grai chye hka gaw n rai ma. Rai timung, Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai hta e, chyum mungga hta dai hku galaw nga hpe shanhte galoi taw law. Chyum mungga hta dai rai nga hpe, yawng hpe chyawm gaw n dang shadik na re ai, rai timung, shanhte a na lu ai chyeju n-gun lagaw machye machyang ni hte, sasana magam bungli ni hta shang tsap ai. Nye nu a makam lam hpe ngai myit dat yang, ngai gaw mau i ya dai ni ngai computer mung grai chye hkawm hkrak ai, timung ngai hkwa ya shit langai hpe pa ngai n ka ga shi. Nye nu gaw do re mi fa so nga e. One, two, three, four le sha mi yawng pa naw chye ka gaw n chyoi, one, two, three, four hte hkwa ya shit gaw naw ka shangun yu na na zawn ni. Ku ai law lata hte law, ya na zawn mi hkrap kawn nga n re gaw, shanhte hpaw mi sumpu mi jawm hkawn na mahkawn hpe, notebook kaw ka ngu gaw, nu e, nye nu gaw music expert mung n rai nga. Kaning hku ka shut ai timung he jaw hkra mung she chye mahkawn nga sa ma lu nu. Dai ni nang e nang pra ai na mabyin masa lam hpe anhte hpe myit yu ga lu yaw, nu wa ni. Kasa Petru tsun taw nga, lata la amyu ngu hpe byin wa dan hta, nambat langai mi dum ra gaw, nang e anhte hpe Karai Kasang grai tsawra re ngu hpe anhte dum ra. Dai Karai Kasang a tsawra myit hpe mungkan ga na hpa hpe ma anhte agang jalang n mai shadi gaw, tsawra ai nu wa ni. Dai ni nang e anhte ndai madang du ai ngu gaw, anhte kanu kawa kaji kawoi ni anhte hpe mungga hta e sharin dat ya maram e, mungkan ga na agung la nlang hte tsawmra ni hpe lu yen kau na, ndai shara gaw lu dung taw re lu. Tsawra ai nu wa ni, dai hpe nang e anhte myit yu ra na re ai. Ehpesu hpung masha ni gaw shagun dat ai laika hta kasa Pawlu ma, kaning nga tsun a ta nga yang, anhte gaw tsawra ai myit hte shi a man e chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa u ga, kalang bai rai sa yu. Kasa Petru tsun ai mung, Yesu a marang e shaga la ai tsawra myit hta, kasa Pawlu, dai kabu gara shiga hpe tsun ai, anhte gaw tsawra ai myit hte shi a man e chyoi pra ai ni a. Dai majaw, ga nhpaw shagu gaw dai hpe tsun ai gaw, nu wa ni n jin mat ga yaw, Sara Mawsa mung dai introduction tsun ai gaw, anhte n rai ga ai Yesu a marang e re ngu hpe myit dum na matu tsun ai. Ginding aga garai n lat yang nna, shi anhte hpe Hkristu hta e lata la mi ai. The chosen people. The chosen people. Kalang lang anhte myit dum ra ta, hpa majaw ngai hpe ning rai sasana bungli hta lata la ai, ngu na tsun wa ai ta, ngai hpe tsawra ai majaw re ngu na chyeju shakawn nga lu yaw. Hkristan tai gai, yit mi wa sai, alu gring gai hte bang ra law, hpa law nya la, hkum put sa ngun taw law, nu wa ni adup ajin ai na, kadai sanat madi di na ma anhte hpe alu n hta re law. Dai hta nang e anhte hpe tsawra la na, shaga la la na, shapraw dat ai, shatsaw dat ai Karai Kasang a chyeju hpe madaw myit dum nna, yawng bang kau ra nga ma n tsun ai gaw i? Anhte myit du ai hta, sharung awng ai hte dai hpe tsun gaw, tsaw htum ai masha a marang e anhte hpe jaw dat ai hpung shingkang rawng ai chyeju lam hpe ta, tsaw htum ai hpung shingkang rawng ai chyeju lam hpe shakawn kungdawn u ga, shi a sharawng myit, shi a shawang myit sharawng ai nga ai hte maren, Yesu Hkristu hta e jaw, Yesu Hkristu a jaw e kasha yin la na chyeju hkam la lu u ga, shi anhte hpe shawng nnan e san da ma ni ai. English gaw predestination nga na tsun ai, i, dingngu tsun jang gaw, n kamsham ai ni hpe Karai Kasang shinggan da n re? Shanhte a na myit masin bungli garai n galaw shi ai aten hte re. Tsun dan ai masha n nga dam yang, shanhte man na la na n re? Hkaw tsun hkrai dan ai wa n nga yang, gara hku madat la na re ta? Dai ni hkaw tsun hkrai dan ai magam bungli hta nang ngai anhte shawng lawm let nna, tatut nan n-gup aga hte n lu hkaw taw timung, Karai Kasang a matu anhte prat hkrun lam hpe gaw gap na matu grai na hkrat nga ga ai re ai. Nambat lahkawng hta, kasa Petru tsun, hkawhkam hkinjawng amyu, aga, kaba ba wa i, mungkan hta anhte hpe kachin amyu hku na Karai Kasang hpan ai. Dai madang kaw na anhte ji woi ji wa ni a ban prat kaw na, kachin Karai Kasang a amyu tai wa na, Karai Kasang a amyu kachin ni tai wa na matu, Karai Kasang shagrau shatsaw mi na shawng e, lata la amyu, shaga la amyu anhte hpe shatai. Dai hta yu maya n rai nga law, nu wa ni. Ngai nang kaw law law lam tsun ai, Pru Mat Wa laika daw kaba 19 kaji 6 hta e, nanhte gaw nye a matu hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na marin nga, hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na, hkinjawng tai na matu gaw nu wa ni, namman jaw hkam. They have to be the anointed one. Namman jaw hkam. Dai rai majaw, nang gaw anhte myit yu wa ai hkying hta, anhte hpe gara hku namman jaw, anhte hpe hkinjawng sara sharawt, Hkristu a na sape sakse hkum tai wa na ni re ai majaw, Hkristu a na asai hte anhte hpe kashin woi lai sai, ngai shadu yang, 2016 ning grup yin nga gaw, ya lai wa sai 6 ning grup yin hta i, anhte IKBC mawdaw hte na Hkyuhpyi lakying shagu hta anhte rai wa hta, nu wa ni malap kaw na sa ngai lu yaw, ningpawt ninghpang laika kaw na tara jahprang laika du hkra anhte sharin ai ahkying aten hta e, akri akrai ngu na hkinjawng tai wa na ni a na hkyen lajang ra kaw na hkawt i, shanhte a na singawm sa lam hpe jasan jaseng shachyoi shapra ra, namman jaw rai hkam shi de. O, shanhte a na myi na lagaw lata ni hpe kashin ra lam ni kat nga, ngut ai hpang hta dai hkinjawng ni bu hpun sumraw na bu byau hte hkying ni hpe galaw, ahtu sape she galaw ta hpe jahpun. Dai ni hpe tsun let, ngai hpa tsun di na ta? Hkristu hpe bu hpun dagraw lam, dai ni anhte hkinjawng shara hta nga taw nga mu. Hkinjawng ngu gaw, yubak kap nna Karai Kasang hte daw hka mat ai ni hte Karai Kasang hte bai htinglu htinglai, bai hkrum. Shani shagu na singawm sa lam hta bai hting rai. Dai rai jaw, anhte na magam ni a wa, ngai wa maw san awng hku na nga taw timung, hkinjawng maw san awng. Ya nang dung nga hpunau ni yawng a na singawm sa lam hta hkinjawng aya lu ta? Yesu Hkristu a na hkye moi hkrang sharawk shagrau sutsaw ai bungli hta nang ngai anhte dai dit lu. Hkinjawng hkum palawng hpa baw hpun na wa hkyen. Chyum mungga na tsun ai. Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw, ngai Myen Chyum laika wa grai ra ai, သခင်ခရစ်တော်ကို ယူတင်ဝတ်ဆောင်, ဝတ်ဆင် nga mu na re lu Myen Chyum laika, ဝတ်ဆောင်သောသူ. Dai hpe bu hpun dagraw let, hkrang shapraw ai, ဆောင်ရွက်တာ. သခင်ခရစ်တော်ကို ယူတင်ဝတ်ဆောင်သောသူများ, hkrak hkrak taw wa le. Dai hpe dai ni nang ngai anhte na singawm sa, dai majaw 1 Petru daw kaba 2 kaji 5 kaw rai myit dai, yu dat jang, nanhte mung a hkrung nga ai hte nlung, nanhte mung a hkrung nga ai nlung hte zawn, wenyi hte seng ai nta hpe de nga manit dai rai nna, de nga manit dai rai nna, Yesu Hkristu a marang e sharawng awng wa nna, wenyi hte seng ai hkungga Karai Kasang hpe jaw lu na matu, chyoi pra ai hkinjawng amyu tai wa manit dai. Anhte wa, chyai la pai wa mi hte nga taw timung, unknowingly, we are in the process of building the temple. Ya hte a Ezra laika hta anhte nawku htingnu shachyaw lam ni hpe anhte tsun ai ni, dai majaw, anhte a na singawm sa lam hta, dai htingnu shachyaw lam hta shang lawm ga ya nang kasa Petru dai tsun nga, nta hpe de nga manit dai rai nna, in the process rai lu yaw, galaw nga ding yang, Yesu Hkristu a marang e sharawng awng wa nna, wenyi hte seng ai hkungga Karai Kasang hpe jaw lu na matu, shani shagu na singawm sa lam hta anhte kaning san ai hkungga hpe anhte nawng na rai ta? Dai ga hpe sha kasa Pawlu, ya ndai tsun gaw, Petru rai. O, sa, kasa Pawlu kaning nga ma sa, Roma hpung masha ni gaw shagun ai ga, Karai Kasang hpe a hkrung nga ai hkungga nawng na matu, Roma laika daw kaba 12 hta i, dai hpe tsun ai. Dai nawng lu na matu, nang ngai anhte hpe hkinjawng sara hta e tawn da ai Karai Kasang. Dai majaw anhte na identity hta e, even if we are very human being e, anhte wa shinggyim myit ni hpe hta anhte n mai hkang jaw ai ngu hpe anhte dum nga ra, anhte na identity gaw. Nang ngai anhte myit mang tsun shaga galaw gun hpai hkawm sa lam hta, hkinjawng langai a shingni hku na, nye a singawm sa lam na prat ningja hpe ngai shadawng na lit lu wa she rai nga hka? Shaloi, manang ni yu nna, hti mai ai laika hkum, manang ni yu nna, anhte magam gun nga ga ai Hkristu hpe mu la ai sakse hkum, anhte tai wa na ga ai. Nambat kaba masum hta e, chyoi pra ai amyu, holy nation, anhte myit dat ai hkying dan hta, Area အစိုးရ မိုင်ပေါင်း 34,000 ကျော်ရှိသော anhte a Wunpawng ginra hpe sha anhte dai gaw limit n galaw kau ga. Dai Wunpawng ginra ma hkang ni grai law nga ai. Dai ginra hpe gaw sharawt na matu nang ngai anhte hta e lit lu ai ni rai nga ai. Nation ngu na tsun dat ai hta lamu ga nga ai. Dai lamu ga hta nga pra nga ai amyu ni anhte rai nga ga ai re ai. Dinghta mungkan ga ntsa anhte nga ai hta, dai hpe mung shagreng ra, kring mading, shatit jahpang nga ai. Anhte rawt lam mungga wa ai dai hpe tsun sai rai majaw, galu gala ngu n tsun sai i, dai lam hte sai. Mahkra mi hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu na tsun dat ai hte, dai ni nang ngai anhte a na in person, lamu ga ginra hte amyu mungdan hpe sha n re ai. Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap lu ai lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng kumla hpe anhte lu shapraw dat ai ten hta e, dai mungdan ngu gaw kring mading rai wa ai, nu wa ni. Lamu ga ginra mahkrang sut rai, gade mi gut u ga, tsawra ai nu wa ni. Dai nga ginra hta nga taw nga ai ni a na singwam sa lam hta e, mai kaja ai akyang lailen hpe shabyin ai mungga hta mahta ai prat hkrun lam hpe n gaw gap ai rai yang, gade tsawm htap hkyik hkam ai mungdan lamu ga mi lu tawn da timung, sari sadang hte ningja rawng ai mungdan ginwang na n re ai. Tsawra ai nu wa, Karai Kasang a chyeju hta e Wunpawng ni, sut hpaga yungga chyai nna, wut deng nta kaba shaw mawdaw kaja jawn ai, dinghku prat labau hpe tawng ya mi ten hta gaw gap ai wa ni law law nga ai. Rai timung, dai chyeju hte ging dan ai hku na identity, prat a ningja hpe lu hkrang shapraw ra ai. Dai wut dep wa hpang ni hpung hpraw tai wa, shing rai, manang wa lata de hkawt sit kau ra ai, gade law mat sa. Dai gaw anhte sawn la lu na matu i? Dai ni nang e anhte na singwam sa lam hta America ga shing nga di na Karai Kasang a chyeju wunli hta e ndai madang rai sa. Rai timung, dai chyeju hte ging dan ai hku na, anhte a na prat hkrun lam hpe n gaw gap wa shani chyawm gaw, tsawra ai nu wa ni, anhte garaw kanang ga sa wa na ngu ai pandung n nga mat ai ni, identity crisis kaw tsun. Dai pandung de du hkra sa wa na, ngai mahkoi i gaw byin nga kun ngu, byin wa na. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe ga sadi jaw tawn ta, nanhte hpung sa na masha amyu baw shu hpe sape shatai let, dai Kawa Kasha chyoi pra Wenyi hta baptisma jaw na lam hpe anhte hpe tsun ai ten hta, nanhte hkrai sa mu, rai mu, ngu hta n tsun. Ngai nanhte hpe lamu ga htum ai ten du hkra, dinggrin anga nga na ring ngai law, ga sadi jaw tawn ta garai. Chyoi pra ai amyu ni, amyu hte mungdan hpe gaw gap na hkying hta, ya na gaw chyoi pra ai amyu, English kaw gaw the holy nation. Dinghta mungkan ga ntsa hta anhte nga ai hpe anhte htani htana hkum shadu kau lu. Hpilipi hpung masha ni gaw shangun ai laika hta kasa Pawlu gaw, anhte na citizenship hpe tsun ai ten hta, kaning nga ta? Anhte a buga jawng gaw sumsing lamu hta e rai nga ai. Dai yang na Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la ai wa hpe anhte a la nga ga ai. Shi gaw arai yawng mayawng hpe tinang a npu e tawn da lu ai atsam shachyen nga ai hte maren, anhte a grit nga ai hkumhkrang hpe ningnan galai nna, shi a hpung shingkang rawng ai hkumhkrang hte bung hkra shachyaw shachyip jahtap na ra ai. English chyum laika gaw kaning nga ta? But our citizenship is in heaven. Hkra ba Ola Hanson gaw ye, buga nga na tsun ai, buga ginra, the place that I belong, the place that I was born. Jinghpaw buga, ngai shangai ai shara. Anhte a na ginra hpe anhte dum ga ai, rai timung, anhte hpe Karai Kasang hpan da, Karai Kasang a mungdan a masha ni mung anhte rai nga ga ai law, wa ni. Anhte a buga jawng gaw sumsing lamu a mungdan, dai sumsing lamu a, but our citizenship is in heaven. American mung chying sha tai lu hpe anhte arawng la na re. Rai timung, dai hta grau nna arawng la ging ai gaw, sumsing n htum n mat ai, sumsing a na mung chying sha, buga masha tai lu a hkam ya, gade kaba lu, nu wa ni. Tsawra ai nu wa ni. Mani mana anhte nang sa pra ai mung chying sha ni, America mungdan hpe tsawra ga ai, makawp maga mayu ga. Di mungdan a rawt jat galu kaba lam hpe anhte myit n chyan shaw kam ai rai. Htani htana mung chying rai nga sumsing a matu hkai anhte n shakut ai sha, anhte kanang nga mai na gaw. Dai hpe tai lu na matu gaw, dai ni nang e anhte Karai Kasang a na ningja lam ni hpe anhte asak hkrung sa lam hta shatsup la na matu nang gaw, kasa Pawlu gaw n-gun jaw nga ai. Aya gaw, chyoi pra ai amyu ngu na byin wa na matu, mi na nambat langai hpe hpung dim ga, gun chyum ga ai. Karai Kasang hte ni htep ai bung pre asak hkrung sa lam, Karai Kasang a ningja lam hpe anhte na asak hkrung sa lam hta anhte shapraw ra na re ai. 1 Petru, daw kaba 1 kaji 14 kaw na hti dat ai, nanhte mung madat mara ai ma zawn rai nga let, grai hkrak ai. Dai chyoi pra ai amyu ngu ai kumla hpe matut na hkang zing let, sasana sakse hkum, Hkristu a sakse hkum tai na matu kaning nga ta, aya. Nanhte mung madat mara ai ma zawn rai nga let, nanhte garai n chye ai aten na, shawng na myit marin kau ai hte hpe ya n hkan dagraw ai sha. Once you were Galu kyin hkum up hkum pa of yubak wa ngu ga ye, English hku na tsun ga yang gaw. Lai sai ahkying aten hta yubak a hkum up hkum pa hta galu mat ai hpe n hkan mat ai sha, n hkra rap di da su. Yesu wudang hta anhte a matu gawng lai tai let jasan seng ya sai gaw e, period, bum, jahkrat kau tawn da nna, nanhte hpe shaga la ai wa gaw chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung arawn alai shagu hta chyoi pra nga mu, ngu ai gaw, Hkristu hpe anhte azi yu ra e, Karai Kasang hpe anhte azi yu ai singwang sa la. I, nye Karai Kasang n de de e, san seng chyoi pra taw le. Ngai gaw agang chyalang rai nga gaw, hkai n mai na re, Karai Kasang hpe agang chyalang shati hpe tai na. Dai ana chye myit masin. Dai chyeju dum chye myit masin. Dai manu shadan chye myit masin hpe hkrang shapraw na matu nang kasa Petru i. Ndai lam ni hpe hkaw tsun ai a marang e shi hpe nhtang jung rai na, noi sat kau rai nga i. Kaning rai nme law, ngai chyoi pra nga ai majaw, nanhte mung chyoi pra nga myit ga, nga nna ka da nga ai. Htaw, shanhte a na kaji kajum ni a na prat. Egutu mung na pru wa hte na, ngai Karai Kasang gaw chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung chyoi pra nga ra. Htaw, pru mat wa laika, bu hkawm laika, jaw jau laika, tara jahprang laika hta lang hte lang chyoi pra ai amyu shatai ya, Israela amyu sha ni a na prat hkrun lam hta, dai ningja hpe shapraw na matu shadum ai lam hpe nang kasa Petru. Hkau ni e, ni ni e, hpu ni, ba ni, shawng ni, rat ni e, anhte a mungkan gaw agang chyalang law ai Heleni mungkan gaw rai nga gaw, tsinyam tsindam lam ni mung law la ai mungkan gaw rai nga gaw, rai timung, hpa hkrup hpa lam ni nga anhte hpe shaga la ai, chyoi pra ai lam hta e, anhte ningja jahkrat kau n mai, ya dai ni na ga hku i hte hkum gun jaw taw ai. Tsawra ai hpunau ni, jahku lang na sasana ninghtoi masat laban hpe, dai ni anhte galaw nga ga ai re. Dai ni ndai nawku htingnu kaw na mungkan de pru sa nna, prat magam ni hpe anhte shachyen shaja wa ten hta e, anhte a na identity in Christ, Madu Yesu hta e lu ai singwang sa lam ni a lam hpe atsawm sha myit yu nna, ngai zawn rai mahtan mi, byeng mi, mi ni, hpa mi rai tim i, aw, Yesu ngai hpe tsawra nna, mawai la sai she rai nga hka wa. Yesu mawai ya sai, chyoi pra san seng ai hpunda hpe ngai hkam ra nga hka ngu ai lam ni hpe, nang ngai anhte myit dum ga law. Dai lam hta e ngai hpe wa a n-gun n-gung, machye machyang hkum ni hkunjawng shara hta shatsam da rai majaw, yubak lam hta hkan shanang na hpunau ni hpe, hpa hkrup hpa lam lam ni hku na sha ba i mawai la lu ni byin tai lu na matu, anhte hkrang shapraw ga. Dinghta, nlet nhprang manam re, kasa ni mung tsun nga ma ai, anhte mung chye nga ga ai. Lani mi na nhtoi hta e, ga yum rai nga hkumhkrang hpe ga kaw anhte tawn da ra na re. Tim wenyi hte seng ai chyawm, madang jaw yang, wenyi hte seng ai nga na tsun nga i, n htum n mat ai sumsing. Dai re ai majaw, dai ni na anhte a na, Wunpawng ginra mungdan hpe anhte gaw gap na matu, anhte ningja rawng nga ga ai zawn, rawng ra nga ai zawn, dai sumsing mungdan maden zinghka wa na lam hta mung anhte matut nna, anhte prat hpe e gaw gap jai lang hkam ai hte hkra, sasana hpun dai let yu hte mungdan hpe gaw gap ga, raw hkring mung hkawn langai hpe hkyen da re ai, jahtum gaw hkawn, mungkan ga na lam ni gaw n nga ai zaibung shap shap rai foundation hte re, timung Karai Kasang a mungga gaw galoi mung nang prim na re majaw, dai mungga hta mahta prat hkrun lam hpe gaw de nna, sasana hkum dai let amyu hte mungdan hpe gaw gap ga law.